English Japanese past. I was. だった、You were. でした。Welcome. Hey there, this podcast is brought to you by Synapse Lingo, your brain's new best friend for languages. Visit www.synapse-lingo.com for more resources and freebies. Today you'll master the Japanese past of to be with laughs and quick wins. Think of a little timestamp when you hear だった、or でした。you've stepped into yesterday. By the end, you'll say lines like, I was a student, 私は学生だった。 and you were a student, polite, あなたは学生でした。 with style. Your goal today. You and I will lock in 8 tiny but mighty phrases, fast and fun. I was. だった、 You were, polite, singular. でした。 He was. だった。 She was, there. 彼女はいた。 It was. だった。 We were. だった。 You were, plural, casual. だった。 They were. だった。 Forms in action. Hear them in natural, short lines you can steal right away. I was a student. 私は学生だった。 You were a student, polite. あなたは学生でした。 He was the winner. 彼は勝者だった。 She was there. そこに彼女はいた。 It was a dream. それは夢だった。 We were friends. 私たちは友達だった。 You were the best, plural, casual. 君たちは最高だった。 They were students. 彼らは学生だった。 Funny mini dialogue. Smile while you learn. Humor sticks knowledge like glue. A. Yesterday, you were my hero. B. In Japanese, that's. あなたは私のヒーローでした。 A. And I was just the sidekick. 私は脇役だった。 B. Nah, we were the dream team. 私たちは最強のチームだった。 A. Where was she? B. Right there. 彼女はいた。 Plot twist. Rapid drills. You speak, you win, repeat after me and hit the pauses. Say, I was a student. 私は学生だった。 Say, you were a student, polite. あなたは学生でした。 Say, he was quiet. 彼は静かだった。 Say, she was here yesterday. 昨日、ここに彼女はいた。 Say, it was the best day. それは最高の日だった。 Say, we were on time. 私たちは時間通りだった。 Say, you were the winners, plural. 君たちは勝者だった。 Say, they were happy. 彼らは幸せだった。 Culture tip. Tiny switch, big meaning. Here's how to sound natural. Use. だった。 Casual, or. でした。 Polite, after nouns and na adjectives. We were friends. 私たちは友達だった。 Polite. 友達でした。 For people's presence in a place, use the existence verb, she was there. 彼女はいた。 Animate. For things, use. あった。 Inanimate, the bag was there. カバンがあった。 Quick rule. Identity, status equals. だったスラッシュでした。 Location, presence, people, equals. いた。 Pop quiz. You've got this.
Answer out loud, then I'll reveal the line. Q1. Translate. They were students. A. 彼らは学生だった。Q2. Translate politely. You were my hero. A. あなたは私のヒーローでした。Q3. Translate. It was a mistake. A. それは間違いだった。Q4. Translate. She was here. A. ここに彼女はいた。Q5. Translate. We were the best. A. 私たちは最高だった。Your speaking challenge. Time to own it. Say 3 lines with confidence. 1. Start with, I was, and complete it. E.g., I was the leader. 私はリーダーだった。2. Make a polite compliment. You were amazing. あなたは素晴らしかったです。Or with a noun. あなたはスターでした。Closing parenthesis. 3. Team line. We were ready, they were calm. 私たちは準備万端だった。彼らは落ち着いていた。Outro. You nailed it. Small steps, big wins. Thanks for listening. Keep practicing these past tense gems. I was. だった。You were. でした。And presence lines like. 彼女はいた。For more lessons, printables, and audio drills, visit www.synapse-lingo.com. See you next time with Synapse Lingo.